Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg tsoom mloog cov hmov thiab tshua sawv daws txhua txhua leej txhua tus. Zoo siab thiab ua tsaug koj tseem qee lub sij hawm rov qab tig los koom mloog nrog rau kuv dua nawb. Es nyob li hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj uas muaj npe hais tias ua neeb kho tsis tau txoj kev khaum kev npam. Es nyob li zaj no los kuj yog ib zaj hais txog ib pab kwv tij rov qab sib tua. Es nyob li zaj ntawm no kuj yog tau xa tuaj ntawm peb yawg Tsav Ntxawg, nws kuj yog tus tham thiab piav xa tuaj pub rau kuv hais na. Es peb yawg Tsav Ntxawg nws kuj muab tham thiab piav hais li no. Nyob rau thaum xyoo 1978 79 uas yuav luag txog rau xyoo 80 ntawd, peb yawg Tsav Ntxawg lawv tseem nyob rau ntawm lub zos Tiaj Quav Nyuj. Nyob rau lub zos Tiaj Quav Nyuj no kuj yog ib lub zos teb chaws Cuam Kawb toj roob Zeb Tsua, niag teb chaws khuab khuab luab kawg nkaus thiab. Nyob rau lub zos Tiaj Quav Nyuj no kuj yog ib lub zos coob coob dej kawg nkaus thiab na. Ces nyob rau hauv zos no lawv muaj yog plaub xeem xwb, ib xeem yog Hmoob Xyooj, ib xeem yog Hmoob Lis, ib xeem yog Hmoob Thoj thiab Hmoob Vaj na. Ces pab kwv tij lawv sib tua no mas yog cov kwv tij Hmoob Vaj. Lawv tus coj ntawm lawv pab pawg Hmoob Vaj mas lub npe hu ua Tsav Ntxaij Vaj no na. Tus yawg Tsav Ntxaij Vaj no kuj yog ib tug coj tag nrho lawv pab kwv tij uas yog ib lub fwj sub ces nws yog tus coj thiab nws yog tus leg na. Ces tus Tsav Ntxaij Vaj no no mas nws kuj yog ib tug tswv zej tswv zos thiab os, nyob rau hauv lub zos Tiaj Quav Nyuj no. Ces kuj ho muaj ib tug yawg, tus yawg no lub npe hu ua Ntsuab Vaj, yog cov kwv tij Hmoob Lis. Tus yawg Ntsuab Vaj Lis no no mas lawv yeej txhiab niaj puaj tis los yeej muaj nyiaj na, poj yawm txwv txoob thaum ub los yeej muaj nyiaj. Ces nws yog ib tug yeej muaj muaj nyiaj nrog niam thiab txiv nyob, ces niam txiv kuj tuag tag ces tseg tej qub txeeg qub teg no rau tus Ntsuab Vaj Lis no. Ces muab hais los ib tug neeg laus tes toob lub hlwb los kuj tsis khiav zoo pes tsawg, yog ib tug niag laus lawm thiab. Ces nws txawm ev tau ib co nyiaj coj mus zais no na, ev tau ib co nyiaj coj mus khawb qhov faus. Tab sis thaum no muaj ib tug tub lub npe hu ua Kuam Vaj no, yog cov kwv tij Hmoob Vaj, tsis tau muaj poj niam na. Tus tub Kuam no tsis tau muaj poj niam, lub neej txom txom nyem xwb, ces muab hais los cov kwv cov tij los yeej saib tsis tshua taus. Nws txawm mus yos hav zoov los txog rau tim kev ces niag yuav tsaus ntuj, tav caij cov niam cov txiv los teb los zawm zaws. Ces teb chaws thaum ub los muaj muaj nas kawg nkaus thiab, ces tej niag ntug zos xwb los yeej tau tau tua nas na. Ces hnub no nws mus pem teb los txog ces yuav tsaus ntuj thiab, ces nws txawm nqis rau hauv qab ke kwj ha, nws txawm mus zov nas noj txiv txoob hauv. Ces ua cas mus zov zov nas niag twb yuav tsaus ntuj ces ua cas ho txawm pom niag Ntsuab Vaj no tuaj. Ces nqa tau ib rab hlau ces tuaj txog ces nyob rau ntawm qaum kwj deg ntawd mas muaj ib tsob ntoo nyob rau ntawd los hu ua ntoo lug no. Nws txawm los khawb tau ib lub qhov ntawd ces muab tau ib qhov dab tsi coj los faus rau hauv lawm no na. Muab faus rau hauv ces nws txawm los tsev lawm. Txawm los tsev ces niag tub Kuam ntawd nws zov zov nas twb tsaus ntuj ces nws los txog rau ntawd ces pom khawb tshiab khiv. Ces ib niag laus tes toob ces xyov nws yuav mus faus nyiaj ua cas tsis xaiv qhov chaw kom zoo faus thiab, ho muab faus rau ntawm qaum kwj deg. Ces nws tsis muaj dab tsi npog, tsis muaj dab tsi vov li thiab na, niag av liab ploog ces los txog rau ntawd ces niag tub Kuam tseem xav zoj hais tias, ab, ua cas nim no yawg Ntsuab Vaj ho tuaj khawb khawb dab tsi no ho lawm ne? Txawm muab niag pas coj mus ob dig ob dig ces ua cas txawm dig tau ib daim khaub hlab. Dig tau ib daim khaub hlab ces tus Ntsuab Vaj no mas muaj ntxhais xwb tsis muaj tub na. Nws muaj ntxhais xwb, cov ntxhais mus yuav txiv tas, muaj cov tub kwv tub tij xwb. Ua cas nws dig tau lub hnab ntawd los muab coj los saib ces yog 10 choj nyiaj. Ub, ua cas cia li muab 10 choj nyiaj coj tuaj faus ua dau dig rau no. Nws kuj tsis kam nqa thiab, rov qab muab faus twj ywm rau ces nws txawm los tsev na. Nws txawm los tsev tau li plaub hnub tsib hnub rau tom qab ces nim no tus yawg Tsav Ntxaij Vaj ntawm no nws txawm ua neeb kho nws ib tug me nyuam. Ces hnub ntawd lawv txawm mus noj nqaij haus cawv, haus dej haus cawv noj nqaij ces tus uas Tsav Ntxaij Vaj no mas lawm phaj yawg, ho tus tub Kuam no mas lawm phaj me nyuam phaj tub no. Ces ua cas niam no lawv noj nqaij haus cawv tas ces nyias tub mus nyias tsev tag lauj. Ces tshuav lawv muaj ob peb leeg zaum sib tham pem ces cov laus thaud mas nyiam nyiam haus yeeb na, twb tsis hais cov laus. Nyob rau xyoo 70 tawm ntawd tej tug hluas hluas los yeej haus yeeb dub li os. Rau qhov hais tias thaum ub ces yeeb no mas yog ib yam zoo zoo tshuaj kawg nkaus na. Ua li lawv cov laus niam no lawv muab hais lus paj lug los yog lawv ib txhia lawv tham tham hais tias cov yeeb dub no yog peb Hmoob txawj siv mas tau ib hom tshuaj zoo tshaj plaws, tab sis peb tsis txawj siv ces thiaj ua ua quav yeeb tag. Uas yog ib hom tshuaj zoo tshaj plaws li, txhua txhua hom tshuaj ces yeej swb yaj yeeb tag. Yaj yeeb no yog ib hom tshuaj zoo tshaj plaws, mob plab diam hau, koj muab me ntsis yeeb coj los ua dej haus xwb los yeej zoo, koj theeb me ntsis yeeb tom xwb yeej zoo lawm. Tab sis cov laus thaud ces niag vum loj, theeb me ces xav kom tau ntau, thaum ntau thiab ntau ces thiaj li quav. Ces tej me tub me nyuam lawv mus ib hnub teb los txog sab sab ces niam thiab txiv pheej hais tias sab sab ces los ntaus ib khawv yeeb rau haus. Ces haus ib khawv yeeb rau ces yeeb tom ces yam li koj qhov sab ntawd nws ho loog, ces koj ho tau zoo nyob me ntsis. Ces cov yeeb no yog ib hom yeeb zoo zoo tshuaj kawg nkaus li na. Ces lawv txawm los sib tham pem lauj, cov laus ces pheej mus haus yeeb, cov hluas pheej sib tham pem sib tham pem ces ib pliag lawv twb mus vaj mus tsev tag ces niag tub Kuam no hais rau Tsav Ntxaij hais tias, Ub yawg, Tsav Ntxaij mas lawm phaj yawg li kuv hais no, tham thiab tham tej nim no dej tob cawv hnyav, luag hais tias lus tseeb nyob qab phaj yeeb, lus tawv nyob qab phaj cawv. Kuv muab tham me ntsis rau koj ua yawg hais tias ua cas hnub i kuv mus zov nas pem kev pem kuv ho pom leej twg tuaj faus ib qho nyiaj rau pem tiag. Nws kuj tsis kam hais lub npe thiab. Ces niag Tsav Ntxaij txawm tias, A, teb chaws no es puas yuav muaj leej twg faus nyiaj os, faus tshiab los faus qub? Faus tshiab tshiab av tseem liab ploog xwb hos. Yog li leej twg faus na koj puas pom? Ces nws txawm tsis kam qhia ces nws txawm tias, Tus ntawd mas kuv yeej paub kawg tab sis mas tsis qhia. Luag hais tias koj muaj koj ib lub qhov ncauj, kuv muaj kuv ib lub qhov ncauj ces qhia rau koj los ib tsam koj qhia rau lwm tus thiab ces tsis qhia, tsis qhia tus tswv no na. Niag Tsav Ntxaij txawm tias, Ab, koj qhia rau kuv, nim no kuv yeej tsis qhia leej twg los mas, tshuav koj thiab kuv wb lawm xwb, cov niag laus los lawv twb mus pw hauv yeeb tsaug zog tag lawm. Tshuav koj thiab kuv wb xwb, muaj dab tsi kav tsij tham. Kuv yog txiv, cov laus thaud mas tau ua nom mas khav khav theeb os. Nws hais tias ntuj los yog nws kav, teb los yog nws ntoo no na yom. Ces nws yog ib tug khav khav txiv ces nws txawm hais tias, Kuv yog tus coj, kuv yog tus loj lawm, qhia rau kuv tsis ua cas, peb yog yawg, peb lawm phaj yawg, nej yog me nyuam xeeb ntxwv xwb, nej lawm quav lawm zis, qhov phem qhov zoo los peb yeej paub, peb yeej phaj los lawm. Leej twg no ces nws txawm qhia tias, Tus ntawd mas kuv ntsia mas zoo nkaus yog yawg Ntsuab Vaj Lis pem hauv zos pem. Thiaj nug tias, Ua li koj mus saib yeej faus nyiaj tiag tiag ntag? Kuv mus saib ces faus, kuv twb muab coj los thuav thuav saib yog 10 choj, tab sis kuv tsis nqa, kuv rov qab muab faus cia lawm. Yog li faus qhov twg? Ces nws tub Kuam tsis kam qhia los, tub Kuam tias, Faus puag pem xwb, qhia koj los ib tsam koj ho mus nqa. Ces nws tias, Qhia kuv, qhia kuv, kuv yeej tsis qhia leej twg thiab kuv yeej tsis nqa. Tab sis peb ua neeg nyob no ces yog ua yam kuv thiaj tham tham cov dab neeg dhau los. Koj hais tias kom qhia koj, koj yeej tsis qhia leej twg, tab sis yog kuv qhia rau koj tas lawm. Ces tus pem hais rau koj tias kom qhia tus pem, tus pem yeej tsis qhia leej twg, koj qhia rau tus pem lawm. Tus pem ho hais rau tus nrad tias, tus nrad hais rau tus pem tias koj qhia kuv, kuv yeej tsis qhia leej twg, koj ho qhia rau tus nrad lawm. Ua no ces txawm yog ib qho lus hais tias lus zais los yog ib qho lus peb Hmoob vum loj yom. Twb tias qhia koj, koj tsis qhia leej twg, kuv qhia rau koj, tus pem nug koj tias kom koj qhia tus pem, tus pem yeej tsis qhia leej twg, koj tseem qhia rau niag pem lawm thiab, ces kuj yog koj qhia lawm thiab. Ces tsis kam qhia lauj, tsis kam qhia ces niag Tsav Ntxaij no thiaj hais tias, Ua no, yog koj tsis kam qhia ces koj kuj mus nqa los rau wb siv. Nom yog kuv, tswv yog kuv, zej yog kuv. Kuv yog tswv zej tswv zos, kuv hais tias ntes ces ntes, kuv hais tias tsis ntes ces tsis ntes xwb los mas. Nom yog kuv, ntuj yog kuv ntoo, teb yog kuv kav. Kuv hais li cas ces pej xeem ua li ntawd xwb, koj mus nqa rau wb siv yom. Yog 10 choj ces faib nruab nrab ib leeg tsib choj. Ces tus tub Kuam ntawd xav xav txom txom nyem thiab ces muab hais los nws los kuj ruam thiab los mas. Luag yog ib tug laus, luag tswv yim yeej loj tshaj koj lawm ntau, luag noj ntau diav qav luag yeej paub tshaj koj lawm ntau na. koj yog ib tug me nyuam puag tom qab xwb koj yeej tsis paub txog dab tsi yom. Niag tub Kuam txawm tias, Ub, yawg ua ntawd puas yuav zoo mas? Ua cas yuav tsis zoo na, twb tsis muaj leej twg pom na, koj ib leeg thiaj pom xwb. Koj qhia kuv xwb, koj nyiag twj ywm los rau kuv thiab koj wb xwb ces tsis muaj leej twg paub tsis muaj leej twg pom los vov. Npaj no ces niag tub Kuam thiaj tau mus nyiag no, mus nyiag tab sis mas ua li hais na, peb Hmoob cov nyiaj choj rau thaum ub, kuv tsis paub hais tias nws puas yuav zoo li zaj dab neeg no yom, xyov muab cim puas muaj neeg yuav lawm yom. Yog koj muab cim lawm xyov puas muaj neeg yuav tab sis kuj tsis paub na, tab sis lawv cov laus tias thaum ub nyiaj choj lawv cim tau thiab. Lawv muab ib rab me nyuam txaug me me coj los txaug ntawm cov nyiaj choj ntawd lub pob tw ua khaub lig, ua tus maim khu nyob rau ntawd. Tej tug lawv kuj muab txaug ua ob theem xwb los kuj tau, tej tug lawv muab txaug ua khaub lig lawm los kuj tau. Tab sis kuv xav hais tias xyov lawv puas cim yom, yog lawv cim, koj coj mus yuav khoom tom luag, koj kuj xav hais tias rov qab mus nqa koj qhov nyiaj koj rov qab mus tuaj ham ib liam, koj ho rov qab mus nqa los kuj nqa ntau ib yam rau qhov tias koj muaj chaw cim li ntawd ces koj mus hais los tus tod yeej tsis yeej yom. Tab sis zaj dab neeg no no mas peb yawg Tsav Ntxawg hais tias cov nyiaj choj no mas tus yawg Ntsuab Vaj Lis no muab cim no, muab cim tag ces nws muab cim me me xwb nws ho cim tsis loj thiab, yog koj tsis ua tib zoo saib no mas koj tsis paub ne yom, ho koj ua tib zoo saib no mas koj thiaj paub xwb. Ces npaj no niag tub Kuam no nws txawm pais nqa tau cov nyiaj choj ntawd los hmo ntawd kiag ntag. Nws txawm hais rau tus yawg Tsav Ntxaij no tias, Yawg, cia kuv pais saib puas nyob lawm, kuv twb los tau muaj plaub tsib hnub no lawm thiab, cia kuv mus saib puas nyob lawm, nyob no ces kuv li nqa los rau koj. Ces nws txawm mus nqa cov nyiaj choj ntawd tag nrho yog 10 choj los ces txawm muab cov nyiaj choj ntawd coj los thuav saib. Ces thaum niag tsaus tsaus ntuj no yom, taws cov niag teeb roj av saib xwb ces koj yeej tsis paub hais tias lawv cim qhov twg thiab. Tsis hais koj tsis hais kuv, txawm koj yam khoom koj cim kuv khaws tau los kuv yeej tsis ras, kuv yeej tsis saib. Ua cas muab saib tag ces tus yawg Tsav Ntxaij ntawd txawm muab tau ob choj rau tus tub Kuam xwb no. Muab ob choj rau xwb ces niag tub Kuam hais tias, Yawg, ua cas koj ho muab ob choj rau kuv xwb mas? Koj twb hais tias los faib nruab nrab no ne, ua cas koj ho tsis faib nruab nrab, koj ho muab ob choj rau kuv xwb? Ces npaj no niag yawg Tsav Ntxaij ntawd hais tias, Ua twj ywm, kuv muab ob choj rau koj ces koj yuav li ntawd xwb, tshaj qhov ntawd ces kuv tsis muab. Koj tseem hluas thiab koj tsis tau paub ceev nyiaj, koj tsis tau paub khaws. Lwm hnub yog tias koj siv tag ob choj koj no los rov qab tuaj, kuv mam li muab rau koj, es cov nyiaj ces kuv khaws. Ces muab ob choj rau niag tub Kuam xwb ces nws khaws yim choj nyiaj nkaus no. Ces tub Kuam tias, Ub, koj ua no mas tsis yog lawm as yawg, koj twb hais tias los faib nruab nrab. Kuv yeej faib nruab nrab kawg los mas, kuv muab ob choj rau koj lawm ces koj tshuav peb choj nyob rau ntawm kuv no, es kav tsij coj mus siv, siv tas thaum twg tuaj kuv mam muab rau koj. Ces niag tub Kuam ntawd los niag ho haus yeeb thiab lauj. Ua li kuv tham cov hluas thaud los yeej haus yeeb na yom, hnub nyoog 24 25 xyoo xwb ces yeej haus yeeb li lawm thiab. Tej tug niag 20 xyoo 18 19 xyoo xwb los tej tug niag cia li quav yeeb lawm thiab no. Yog hais tias koj coj mus siv tas koj tuaj kuv muab muab rau koj tas los kuv mam li yuav yeeb rau peb sawv daws haus. Nom yog kuv na, ntuj kuv ntoo teb kuv kav, kuv hais tias khi ces khi, kuv hais tias tsis khi ces tsis khi xwb, txhob pub leej twg paub. Ces ua li hais lauj yom, ces los nws txawm nqa tau cov nyiaj ntawd los tsev. Nqa tau cov nyiaj ntawd los txog rau nram tsev ces nws txawm tsis qhia rau nws niam thiab nws txiv. Nws txawm muab cov nyiaj ntawd coj los ceev cia ces nws pheej muab ib choj ntawd coj los mus pauv nyiaj coj los mus siv yuav yeeb lauj, yuav ub yuav no los. Ces cov choj ntawd mas nws yuav deb lawm, nws coj mus yuav puag nram Nplog lawm ces tsis muaj leej twg paub. Tab sis nyob los poob plaws rau thaum lub niag caij uas sawv daws hlais hlais nplej es ev nplej ntawd na. Lub sij hawm ev nplej ntawd mas hnyav hnyav na, yog koj muaj nyuj muaj twm thauj ces ib yam tam sim no peb muaj cov tsheb xij thauj los mas, yog thaud es koj muaj ib tug nees ib tug twm thauj li no ces koj yeej dim lub nra lawm hov ntau thiab. Ces niag tub Kuam no los muab hais los ib niag neeg ruam thiab lauj, nws yuav mus yuav nees ho tsis mus yuav ntawm lwm leej lwm tus thiab. Twb paub ntsoov hais tias tus tswv twb yog Ntsuab Vaj Lis no txawm mus yuav kiag ib tug nees ntawm Ntsuab Vaj ib tug tub kwv tij ntawd. Tus tub ntawd mas lub npe hu ua Xwm Lis no. Ces tus tub Xwm ntawd mas nws yeej laus lawm thiab muaj hnub nyoog lab dav ntawm 30 xyoo ntau lawm. Yeej muaj poj niam me nyuam tu tau tsheej niag pab nees, tu tau ob peb tug phau twm laij liag thiab. Ces nws txawm mus taij hais tias, Kuv nyiam koj ib tug nees no dhau lawm, ua li koj puas kam muag rau kuv los tsis kam? Ib choj nyiaj koj puas kam? Yog koj kam no ces koj muab rau kuv yom. Ces tus nees yeej seej seej lawm na, Tus nees seej no mas lawv hais lawv ib txoj nqi, tus nees qus no los lawv hais lawv ib txoj nqi thiab. Ces tus xwm no thiaj li hais tias, Au, kuv tus nees no kuv yeej ceev tau seej seej lawm, koj coj mus txog ces khaws thauj lawm xwb, koj mus iaj kom swm koj lawm xwb os. Hais txog liaj thauj nra, thauj nplej thauj qos ces tus nees yeej thauj thauj lawm. Yog ib choj xwb mas tej zaum kuv tsis kam, yog hais tias koj tsis tib nqi thiab no ces ib choj tsib kuv muab los muab rau koj. Ces npaj no ces thiaj li mus yuav ib choj tsib ntawm tus tub xwm ces thiaj cab tau tus nees los no na. Cab tau tus nees coj los ceev ces ua cas nyob nyob tom qab no ces niag Ntsuab Vaj ntawd txawm mus pom cov nyiaj na. Ntsuab Vaj txawm mus pom cov nyiaj ces Ntsuab Vaj thiaj hais rau tus tub no tias, Me tub, ua cas kuv cov nyiaj kuv coj mus faus rau pem kwj ha pem, leej twg muab nyiag tag tsis pom. Kuv txawm los nroo nroo rau koj niam hlob tias ua cas tsis pom cov nyiaj li lawm es yog ua rau twg tag no ua cas ib choj ho tshwm no. Choj nyiaj no yog kuv choj lawm, koj saib no me, kuv yeej cim no. Ces niag tub xwm ntawd muab saib tag ces nws hais tias, Ua, choj nyiaj no mas yog lawv tuaj yuav nees, lawv tuaj yuav nees es kuv muag nees rau lawv, lawv muab rau kuv xwb. Es yog nim no leej twg tuaj yuav nees es koj ho muab nees rau, lawv ho muab nyiaj rau koj. Niag tub txawm qhia tias, O, niag npawg Kuam nram qab zog nrad, Kuam Vaj nrad, nws nqa tuaj rau kuv. Npaj no ces Ntsuab Vaj thiaj teb mus nug tus tub Kuam no. Teb mus nug tus tub Kuam ces tus tub Kuam ua li hais lauj, ntshai tuag thiab lauj. Ib tug neeg muaj peev xwm mus nyiag tau lawm siab tsis tawv ne, siab tsis tawv ces lawv tuaj mus nug txog ces nws hais tias nws tsis tau, choj nyiaj ntawd mas yog nws mus khaws los xwb. Npaj no Ntsuab Vaj thiaj nug tias, Koj khaws ua li koj khaws qhov twg? Kuv cov nyiaj kuv faus nyob rau pem kwj deg pem tsis pom lawm, es koj khaws no ne koj khaws qhov twg? Ces nws tias nws khaws xwb ces nws teb niag lus tsis qab tsis tsuag rau lawv na yom, teb tau niag tsis muaj qab tsis muaj hau. Npaj no ces lawv txawm khuj, thaum ub los Hmoob tsab kev cai phem phem tas zog thiab na. Tub sab nim no mus nyiag luag nyiaj los yog tub hluas deev luag poj ntes tau ces yeej muab tua pov tseg xwb. Ces lawv txawm khuj hais tias yog koj tsis lees thiab koj tsis qhia zoo ces peb yuav muab koj tua pov tseg xwb. Ces npaj no ces niag siab muag lauj, siab muag ces nws txawm hais rau tus yawg Ntsuab Vaj Lis no tias, Hais li no rau koj na yawg, kuv tsis tau nyiag koj cov nyiaj tab sis mas kuv yeej pom koj faus kawg. Kuv yeej pom koj faus kawg, kuv twb tsis nqa, kuv los saib ces yog 10 choj nyiaj puas yog? Yog kawg, kuv faus 10 choj. Koj faus 10 choj kuv twb los saib pom, kuv tsis nqa ces kuv los tsev ces kuv tham tham ces Tsav Ntxaij hais tias kom kuv mus nqa los, Tsav Ntxaij mus ua tus nres no ces kuv thiaj tau mus nqa lawm. Kuv thiaj tau mus nqa cov nyiaj los lawm es tus kom kuv mus nyiag ces yog Tsav Ntxaij. Ces nws tseem tom Tsav Ntxaij lauj yom, tseem tom Tsav Ntxaij ces lawv teb tso lus rau Tsav Ntxaij. Teb tso lus rau Tsav Ntxaij ces npaj no hais tias Tsav Ntxaij yog tus tuam thawj ntaus ntej ntxhias txw kom tus tub Kuam no mus nyiag cov nyiaj los ntag, Tsav Ntxaij mas ua tus nres, ua li muaj los tsis muaj no. Ua li muaj los tsis muaj no ces ub, npaj no ces Tsav Ntxaij lawv xiam lav los yom. Tsav Ntxaij thiaj teb tuaj nug kiag rau tus tub Kuam tias, Tub, ua cas koj hais li ntawd rau lawv, lawv tuaj nug koj es koj qhia rau lawv lawm los? Los yog tsis tau qhia? Yog koj qhia lawm no ces koj tseem piav kom meej, ho koj tsis tau qhia no los koj piav kom meej. Ces nws cia li qhia meej meej hais tias, Kuv yeej tau hais li ntawd rau lawv lawm kawg, rau qhov hais tias thaum ntawd koj yeej kom kuv mus nqa ces kuv yeej tau hais li ntawd rau lawv lawm, es saib li cas yog cov nyiaj tseem nyob ces muab rau lawv. Ces npaj no lauj yom, 10 choj nyiaj ces tus Tsav Ntxaij no los nws kuj yog ib tug tswv zej tswv zos, ces ua li nws hais na, ntuj yog nws ntoo teb yog nws kav lawm. Ces npaj no 10 choj nyiaj kuj khuv xim thiab, 10 choj nyiaj kuj khuv xim thiab ces txawm tuav tau lub tswv yim phem tias muab nws tua pov tseg, muab nws tua pov tseg kom ib tag ob tag ces yus thiaj nti dim no, thiaj nti dim no ces npaj no thiaj li tuav hauv lub tswv yim uas lawv pab kwv tij ntawd thiaj li tuav tswv yim muab tus tub Kuam no tua pov tseg na. Ces tag kis ntawd ces tus tswv zos ntawd thiaj tau pais ntiav rau ob tug koom lom, ob tug koom lom nyob rau hauv zos ntawd mas ib tug hu ua Meej, ho ib tug hu ua Xais. Ob tug ntawm no yeej muaj poj niam me nyuam, yeej muaj ob meem xeeb tub lawm na, tab sis puav leej yog lawv tib pab Hmoob Vaj yam nkaus xwb. Thiaj tau nqa nyiaj mus ntiav ib leeg yog ob choj nyiaj, thiaj li hais tias ua no na, kuv yog tswv zej tswv zos, nim no tub Kuam no mas nws saib tsis taus kuv, nws iab liam kuv li no. Kuv yog nom yog tswv, saib tsis taus kuv, Kuv tsis tau noj nqaij daig dab haus dej daig nru nrog tus tub no, ua cas nws yuav iab liam kuv, kuv yog lawm yawg. Hais li no rau kuv mas kuv poob ntsej poob muag, kuv poob koob poob npe. Thaum ub ntawd los yog yus yog tswv zej tswv zos yus tsis ncaj lawm ces lawv muab yus rho tawm los. Lawv muab yus rho tawm tsis pub nom rau yus ua, tsis pub nom rau yus cuab yus xeem ua li lawm ntag, pauv rau lwm cuab lwm xeem xwb no. Ces kuj ntshaw tus nom ua thiab ces thiaj li tau pes ntiav ob tug, ob tug thiaj tau mus tos kev tua no na. Ob tug mus tos kev tua ces raws li ob tug piav mas ob tug twb tos los ntau zaus lawm, ob tug twb tos los ntau zaus. Lawv twb tso lus muaj ob zaug tuaj rau tus Tsav Ntxaij no hais tias kom teb lus mus seb ua li muaj los tsis muaj no na. Tsav Ntxaij thiaj teb lus hais tias, Ub, yuav kom muaj mas yeej tsis muaj na, tab sis hnub no tus tub iab liam kuv li no mas kuv los kuv yuav tsis txaus siab thiab, nej txhob rawm hais na. Nej txhob rawm hais, nej cov Hmoob Lis txhob rawm hais tso, cia peb cov Hmoob Vaj no sib hais kom txog qhov kawg thiab seb ua li nws pom hais tias kuv kom nws mus nyiag no ua li nws puas muaj pov thawj tiv khawv nyob rau qhov twg qhov twg, thiab lub sij hawm no los tab tom hlais nplej thiab nplej los das das lawm thiab, ces nej sawv daws ua siab ntev tso kuv hlais nplej kom tag tso peb mam li sib hais. Ces nws tseem hais cov lus no ces nws yog tus coj ne yom, ces lawv yuav tau tos nws. Ces lawv sawv daws thiaj tias yog li ces muab ncua hnub puav. Muab ncua hnub puav ces npaj no ob tug uas koom lom no mas nkawd kwv ib leeg ib rab phom xais kas xes os. Ces nkawd twb mus tos kev ces qhov no mas nkawd los piav lawm xwb, puag thaum tom qab no es nkawd twb poob rau txoj kev npam lawm es nkawd mam los piav lawm xwb. Nkawd twb mus tos kev tau tsib zaug, thaum twg los yeej tsis zoo nyas, tuaj mus liaj mus teb los niam thiab txiv yeej nrog tuaj mus teb. Ces nkawd twb mus tos tos txog hnub thib rau, ces hnub ntawd ces niam txiv los ua ntej. Ces ntshe tus tub Kuam no nws tseem yos hav zoov, nws mam los lawv qab lig lig ces ob tug thiaj muab tua. Ob tug muab tua tuag, ob tug muab kwv coj mus faus rau hauv kwj ha. Nyob rau peb txoj kev mus teb ntawd mas muaj ib lub niag kwj ha qhuav ne, nkawd muab coj mus faus rau lub kwj ha qhuav hauv. Ces nkawd los lawm ces nkawd mam los piav qhia rau tus Tsav Ntxaij no hais tias nkawd twb muab dov tau lawm. Ces yog li ntawd ces thaum no thiaj li pheej sib tos yom. Sib tos thiaj sib tos ces lawv pheej hais tias kom hais cov lus tab sis mas ho tsis pom tus tub ntawd lawm ces cuag li tsis paub hais cov lus, rau qhov hais tias cov lus no mas xub kawj ntawm tus tub Kuam no tuaj yom. Yog li no tsis pom tus tub Kuam lawm ces sawv daws thiaj li sib pab nrhiav. Nrhiav li cas los tsis pom, nrhiav li cas los tsis pom lauj, nrhiav nrhiav tau ib lub hlis tsis pom. Ces thaum tsis pom no lawm ces nim no Kuam txiv mas yog ib tug txiv neeb thiab yog ib tug txiv muam. Kuam txiv no mas yog ib tug laus lawm, lub npe hu ua Ntxoov Paig no, tus yawg Ntxoov Paig no mas yog ib tug neeg txawj txawj khawv koob kawg nkaus thiab. Nrhiav tsis pom ces Ntxoov Paig thiaj tau los hlawv xyab hlawv ntawv no. Hlawv xyab hlawv ntawv ntau ntau tau foom tag 110 tsav qhov phem qhov zoo hais tias yog tus tub no mus poob qhov zeb qhov cav tuag lawm los kom tus tub no rov qab los ua dab ntub npau suav rau leej txiv. Ho yog neeg siab phem lim hiam muab tua tuag lawm ces kom tej pa xyab pa ntawv tua ib tug dev thiab. Tua ib tug dev hlawv nrog cov uas xyab cov ntawv ntawd hais tias kom coj tus dev ntawd taug lw hnia ntxhiab los coj kom tau cov neeg phem ntawd nrog nws mus hais plaub hais ntug. Ho yog nws mus poob qab zeb qab cav tuag los kom tus dev ntawd ua nws luag, muab tus dev ntawd mus txheej nws txhoj es nws thiaj li tau kev mus thawj thiab. Leej twg tau ua rau nws los mas kom quaj ntug qw teb kom neeg zej zog paub no na. Ces npaj no yawg Ntxoov Paig kuj tau mus hlawv cov xyab cov ntawv li ntawd ntau ntau foom rau ces npaj no ces lawv hais rooj plaub ces hais tsis yeej. Hais rooj plaub ces lawv hais tias, nim no Kuam hais tias koj yog tus txwv kom Kuam mus nyiag cov nyiaj, ua li koj puas tau txwv los tsis tau. Ces npaj no tsis muaj tus pov thawj phis nyas lawm lauj, ces lawv hais tsis yeej na. Ces npaj no Tsav Ntxaij hais tias yog li ntawd, lawv uas pom li ntawd no puas muaj leej twg ua pov thawj phis nyas? Kuv no yog ib tug nom ib tug tswv, ntuj yog kuv ntoo teb yog kuv kav, kuv yog ib tug coj tag nrho peb lub zej lub zos, kuv tsis tau nrog leej twg noj nqaij daig dab haus dej dais nru. Ua cas ho lam tuaj hais li no rau kuv, kuv tsis tau na, kuv tus neeg no neeg dawb neeg huv kuv tsis tau. Ces npaj no ces lawv tau foom ib toj rau lawv cov nyiaj thiab no, sib hais sib hais sib hais txog qhov kawg, hais tsis yeej thiab. Luag yog nom yog tswv ces ua li luag hais lauj. Ntuj yog luag ntoo teb yog luag kav, luag yog nom yog tswv ces luag hais li cas ces li ntawd xwb ces yus tus pov thawj los kuj tsis pom los, tus pov thawj los kuj tuag lawm thiab. Ces npaj no Ntsuab Vaj thiaj li hais tias hais li no xwb, kuv yuav tsis foom leej twg tab sis kuv yuav foom rau kuv cov nyiaj. Kuv yuav foom rau kuv cov nyiaj, yog cov nyiaj nyob rau ntawm leej twg mas kom noj cov nyiaj tsis tau tas mas kom tuag ntag no. Ces sib hais tau peb hnub tsis mus tsis los ces npaj no lawv tseem poob ib teg nyiaj los kho tus yawg Tsav Ntxaij ntsej muag thiab, hais tias saib tsis taus Tsav Ntxaij, iab hiam Tsav Ntxaij ua neeg tub sab tub nyiag, ces muab lawv nplua ib teg los kho Tsav Ntxaij lub nim no meej mom thiab. Ces ob npaj no ces lawv tau foom ib teg rau lawv cov nyiaj thiab lauj, tua ib tug qaib dawb, nim no nyiaj txiag ces ntau tsis ntau lauj, yog hlawv xyab hlawv ntawv ces ntau tsis ntau. Muaj nyiaj txiag xyab ntawv los hlawv thum rau cov nyiaj ntawd hais tias cov nyiaj ntawd nyob rau leej twg tes mas kom noj nyiaj tsis tau tas mas kom tuag mus li ntag, kom tuag txom txom nyem kom leej twg los paub no. Hlawv xyab hlawv ntawv li ntawd tag ces qhov no yog ib qho cov neeg phem no yog yus kwv yus tij kiag, txawm tsis yog yus me tub me nyuam los twb yog yus me nyuam xeeb ntxwv, twb yog yus tej tub mus yug, rov qab tua yus tej kwv tej tij tej me nyuam li no xwb. Ces txog rau thaum uas hlawv cov xyab cov ntawv ntawd mas yog lub caij sawv daws ev ev nplej hlais hlais nplej ntawd. Ces twb dhau ntawd los rau tom qab no txog lub caij sawv daws txawm txawm nplej na yom, thaum ub ces peb Hmoob nyob pem toj siab nyob rau pem roob ces ua teb peg xwb tsis muaj liaj. Ua teb peg xwb ces lub caij ntawd yog lub caij txawm txawm nplej na yom, thaum ub los nws tsis muaj tshuaj li niam no yuav siv kom yooj yim thiab. Thaum ub tsis paub ua hmuv keem cog thiab, thaum ub ces tsuas yog koj ib rab hlau kuv ib rab hlau ces txawm nplej xwb. Thaum lub sij hawm koj hlawv cov teb tag them teb tag ces txog lub caij cog nplej ces kuj tsuas yog mus tseb nplej rau txawm xwb. Ces lub caij ntawd tshav kub kub tas zog ces tus yawg Tsav Ntxaij no mas yeej laus lawm thiab. Yeej laus lawm thiab ces cov tub nyab los mus txawm nplej ces nws pheej zov me nyuam. Nws pheej mus zov me nyuam ces lub caij ntawd mas pheej los nag tas li, ib hnub ob hnub los ib kob nag, ib hnub ob hnub los ib kob nag. Ces nyob rau hnub ntawd los nag xuj xuav xuj xuav ces nws txawm mus zov cov me nyuam, mus zov tus me nyuam ces me nyuam quaj quaj ces pheej mus zaum ntawm lub luag teb. Zaum ntawm lub luag teb kom tus me nyuam pom leej niam es tus me nyuam tsis txhob quaj quaj no na. Ces mus zaum ntawd ces me nyuam quaj quaj ces niag niam pog, niag pog Tsav Ntxaij no txawm tias, Nyab, me nyuam quaj quaj, me nyuam tsis kam yuav koj txiv ces nqa me nyuam mus nkaum tom tsev teb tod es kom koj txiv los txawv nplej los mas, ua cas ntxias me nyuam tsis ntxias tom tsev teb, phwj coj me nyuam tuaj tiv nag. Ces niag leej niam los yog tus nyab txawm los nqa kiag tus me nyuam ces yuav tav su thiab, ces tus nyab txawm mus ua su thiab mus zov me nyuam. Ces niag txiv yawg ces niag mob mob pab doos qhaub na yom, uas peb Hmoob hais tias mob pob txha yom, ua tsis tshua tau teb. Niag leej niam txawm tias, Thaub, kom zov me nyuam zov me nyuam zov tsis tau, nyab mus zov me nyuam lawm ces koj los tuaj nyab rab hlau os. Tsis paub hais tias lub caij no maj maj tas zog yuav los txawv nplej thiab tso, nim no zov tsis tau me nyuam ces los txawv nplej. Niag txiv yawg tias, Kuv mob ib ce tas mus no kuv txawv puas tau? Txawv tsis tau li cas, twb zov tsis tau me nyuam, ib niag laus li koj zov tsis tau me nyuam ces kav tsij los txawv nplej. Npaj no ces niag yawg Tsav Ntxaij thiaj los txawv nplej no ces qhov kev npam no mas xub poob rau Tsav Ntxaij. Ces los nag xuj xuav xuj xuav ces nws pheej los txawv nplej ces ua cas pheej pom dub lug rau ntawm nws kaum ncauj rau hauv lawm. Tseem xav tias los los nag ces tej zaum fws xwb. Txawv nplej tib pliag zoj rov qab pom dub lug rau hauv lawm. Nws tseem xav tias ntshe ntuj los los nag ces tej niag fws nrog xwb thiab. Ces npaj thib peb ces tej dub lug ces khub kiag daim di ncauj lawm. Tej khub kiag daim di ncauj ces nws muab yaim ua cas qab qab ntsev. Nws mam so kiag ces ua qhov ntswg los ntshav lauj. Qhov ntswg los ntshav ces qhov ntswg los ntshav loj tsis loj ces nws poj niam tias, Ua cas koj qhov ntswg los ntshav hlob tag npaum koj? Tsis paub li, ua cas qhov ntswg lam los mus ntshav hlob tag npaum no? Niag poj niam thiaj mos tsuag tsuag tau cov niag uas peb hais tias paj dawb ntsuab, paj dawb ntsuab ntawd yom. Mos tsuag tsuag tau cov paj dawb ntsuab ntawd zom tsuag tsuag tom qhov ncauj, kom cov paj dawb ntawd mos muab ntsaws kiag rau lub qhov ntswg ces tawm plaws lub sab tod thiab. Ntsaws kiag rau lub sab tod ces ua tawm plaws qhov ncauj lauj npaj no. Npaj no cov ntshav tawm plaws qhov ncauj ces ib sim nti ib los ntshav, ib sim nti ib los ntshav xwb ces ua tsis khw na. Ceev hauv siab dhau lawm thiab tsis khw. Xub thawj ces koj ntuav tau cov ntshav tshiab na, ua mus ua tuaj ces ib pliag ces koj nti tau tib co ntshav tuag dub nciab ntseeg nkawm los lawm xwb. Ua tsis khw lauj, tav su lawm thiab ces coj cov zaug mus tom tsev teb noj su. Ces lawv mus noj su tom tsev teb ces nim no noj su tag ces qhov ntswg ntshav tsis tu ces muaj ib tug yawm txiv ntawd txawj txawj ua khawv koob foob ntshav thiab txawm ua tsuag tsuag tau ib zaj khawv koob los foob ntshav tag. Foob tshav tag ces lawv txawm noj su tas ces txawm pw na yom. Ntuj lawv ib vaj nag tag ces tshav kub tas zog ces tawm plaws ntawm mom kaum tsev xwb ces hnub qub ya lub daub coj ho koj ntsia tim tej mas tsuas pom yaim zoo nkaus cov hluas tawm yaim txaij vog txaij vog na. Cov ua liaj ua teb tshav kub kub lawv yeej paub kawg yom. Tshav kub dhau lawm ces lawv txawm so me ntsis no na ces nyias pw nyias rau ub rau no ces ua cas niag yawg Tsav Ntxaij no txawm cia li qw ib suab tias ua. Ces niag poj niam txawm nug tias ua cas koj qw ib suab li koj na? Aub tom kuv. Aub nyob qhov twg aub tom koj lawm? Muaj ib niag aub yees tom kuv os, niag aub no dua twg los? Lawv tias a, niam muaj aub tuaj, muaj ib niag aub liab nyob nraum zoov nraud twb tsis los hauv tsev no ne. Ces npaj no ces nws yeej tab pom tus aub no los tom nws no lauj, yeej tab pom tus aub no tom nws ces o, los txog tsev ces pw pw txog ntuj teb tas hmo li tiag. Nws yeej qw nws tus poj niam thiab thaum mas sib zog ntsiab tus poj niam tej ncej puab no. Tus poj niam tias ua cas no thaub lauj ua niag qhov muag ntseg ntsos qhov muag dawb vog ces nws sawv tsees los txog ces nws nthe nqho ntag. Aub! Ces nws poj niam nug tias aub nyob qhov twg koj yuav nthe li koj na? Ces nws tias aub na, tsis muaj dev no es ua cas yuav tom kuv tag npaum no li ne? Lawv txawm tias twb tsis muaj aub nyob qhov twg koj pheej nthe li koj. Ces nws pheej pom pom tus aub no na, ces lawv thiaj ua neeb quam ua neeb kho. Ces lawv mus hu cov txiv neeb tuaj ua neeb saib ces lawv cuaj neeb kaum tsawv los lawv yeej hais tias o, tej zaum tsuas mus tshav raug nyuag nim no dab ntxaug dab poj ntxoog los yog dab phim nyuj vais li ub li no xwb ces muab tam teem rau seb puas zoo. Yog koj txhob ua neeb no ces nws kuj sia lias nyob li ntawd. Yog koj ua neeb kho, koj yim ua ces nws yim haj yam mob hnyav. Ces o, lawv ua ib thaj neeb ntawd tag mas nws haj yam ua na, qhov muag ntseg ntsos mas nws haj yam pom tus aub yees no los tom nws. Ces ua ua ces npaj no ces nws lub niag qhov raws ntawm plab hlaub no cia li lwj no, cia li lwj ces nws hais rau lawv tias aub tom. Tab sis lawv yeej tsis pom tus aub tom li, tab sis mas ua mus ua tuaj ces nws lub niag plab hlaub cia li lwj. Ces thaum lub plab hlaub ntawm qhov raws no lwj ces o, thaum cov uas kua paug ntawd tawm tuaj na, hle ib txheej tawv liab ploog cuag koj xuas dej kub hlab li no na. Nws xub thawj yuav lwj cov ntawd ces nws ua ib co me nyuam pob uas peb hais tias yog pob khaus yom. Koj yim khaus, koj yim khawb ces yim zoo khaus, koj yim uas xav khawb. Ua ua ces cia li laws ib txheej zoo nkaus li koj xuas dej kub hlab laws tawv ntawd, liab ploog ces cia li mob o tuaj. O tuaj ces npaj no ces nws cia li lwj ko taw lauj, lwj ko taw ces nws ntsaj li ntsaj mob li mob xwb ces pais pw ib hmo. Thaum ub los niag tsis muaj pam vov lev pua zoo li niam no thiab, thaum ces koj xuas tawv nyuj pua pw xwb ces koj sawv los ces cov nqaij ntawd nplaum daim tawv nyuj na, koj sawv ces tev ib txheej, ces ua rau nws quaj ib zaj, ho pw lwm hmo rov qab nplaum li qub thiab. Ces nws pw tej thaum mas nws twb tsis muab qhov nqaij ntawd coj mus npuab rau hauv, nws pw nws ib qho. Tab sis tos nws hnov los xwb ces phab niag mob ntawd twb mus npuab daim tawv nyuj hauv lawm. Ces nws sawv ces laws ces mob li mob ces ub, lawv tsis ua neeb rau ces kuj kheev me ntsis. Lawv ua kiag ib thaj neeb quas, ua ib thaj neeb kho, ib thaj neeb saib kiag, ces haj yam mob heev tuaj thiab no na. Ces nws los mob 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 tau peb lub hlis nkaus ces ub, niag vwm vwm qaug qaug dab peg ces muaj ib hnub lawv mus teb los txog ces nws cia li dai tuag hauv tsev. Nws cia li dai tuag txoj hlua qiab nws lub caj pas dai tuag tab sis nws cia li txhos caug nris hauv tsev li no na. Txhos caug nris uas ntsiab ntsoov rau pem tus xwm kab txhos caug, zoo li peb cia li txhos caug xwb na. Ces caj dab nrom ncees ces ub, npaj no niag Tsav Ntxaij tuag lawm ces muab Tsav Ntxaij coj los ua dab ua qhua. Muab Tsav Ntxaij coj los ua dab ua qhua tag ces ua cas puv kiag ib tsug 13 hnub xwb no. Puv kiag ib tsug 13 hnub xwb ces ua cas tej cuab ntua rau niag Meej. Tus Meej no los yeej yog Hmoob Vaj thiab. Ces hnub no tus Meej thiab Meej poj niam nkawd txawm mus ua teb los ces lub caij ntawd yog lub niag caij uas thaum cov nplej nws twb ntaus cua ntxiag, peb Hmoob hais tias nplej ntaus cua ntxiag no ces sawv daws yeej paub los mas yog nplej tab tom ib do ib do ntau, txij kab teeb txij tog zaum ntawd es cua tuaj nplej ntaus cua ntxiag ntawd na. Ces lub caij ntawd ces ntuj los los nag ces lawv daim teb mas quas ib tug dej loj sab tid ces los teb los txog rau ntawd niag yuav tsaus ntuj kab nqos vias quaj zawm zaws, kab xaij xev quaj ntsuag qees. Ub, los txog ntawd ces dej loj tsawv lawm lauj, los ib kob nyuag nag loj tsawv ntawm teb mas tsis tshua los loj no, tab Tab sis raws li piav mas kob nag no los loj rau pem hauv dej ces dej huam los na yom. Ces tus Meej no mas yog ib tug neeg nyiam nyiam yos kwj deg kwj ha thiab mas nws kuj yog ib tug keej dej kawg thiab na. Txog rau ntawd ces nws txawm rau niag poj niam tias, Koj niam, niag poj niam nqa ib niag me nyuam thaj tsam li ib lub xyoo ob xyoos ntawd, tab tom muaj ib plab niag me nyuam thiab. Qhov dej ntawd mas yeej tsis tob pes tsawg yom, txij li qaum hauv caug no xwb. Tab sis yog thaum tus siav dej muaj ceem lawm mas txij qaum hauv caug no xwb los siav dej yeej ceev heev na. Ces nws sim zoj rau tom ntej ces txij li qaum hauv caug puab tais no ces ub dej ceev tsawv. Ces nws txawm hais rau niag poj niam tias, Koj niam, koj nyob no tso es kuv mus tu ib txoj hmab tso, kuv cab no lawm tid tso wb maj mam tuav txoj hmab es koj thiaj mus tau. Ces nws txawm mus tu tau ib txoj hmab kav theej los na, tu tau ib txoj hmab kav theej los txog ces nws txawm muab khi, khi sab tim no ces nws txawm muab txoj qab hlua ntawd khi rau nws duav. Ces nws maj mam mus maj mam mus maj mam mus txog rau sab tid ces nws txawm muab txoj hmab ntawd coj mus khi khov khov rau pob ntoo tid ces nws txawm tias, Mus lauj, muab me nyuam rau kuv ev tso, peb maj mam mus. Niag poj niam tias, Koj txiv, tus me nyuam sib ces muab rau kuv ev tso, koj ev kawm tawm. Ces peb Hmoob lub neej ces ua li kuv hais na, mus liaj mus teb los los koj yuav lob nyuag zaub npua, lob nyuag taw rauv, yuav lob nyuag zaub nyuj ne, zaub noj ne, yuav tau lob tej zaub no. Ces nws thiaj tias, Tsis hais tias muab kawm taws tso tseg tso, maj mam phaj pab niam tub txiv nyuag ntawd kom dhau sab tid tso, mam li ho rov los ev kawm taws ho. Nws txawm tias, Ua li ces muab kawm taws rau kuv ev tso, koj ev tus me nyuam peb mus. Ces los txog rau tom plawv ces ub, siav dej ceev lauj, ces niag poj niam ho tsis khov dej ces dej muab ntaus poj niam ko taw ntab plaws. Ntab plaws ces thaum uas koj tsis tau ntab no mas peb cov hla hla dej mas lawv yeej paub yom, koj tsis tau ntab no mas kuj khov. Koj ob sab ko taw ya plaws lawm ntag ces npaum nkaus tej niag khaub hlab dej muab ntaus ces ua nws tes plam plaws txoj hmab ces ploj ntais rau nram cov ntxhee loj lawm lauj. Ploj ntais nram ntxhee loj ces npaj no ces Meej tsuas qw qw, Koj niam, koj niam no xwb ces muab kiag lub niag kawm taws ua ntias tseg rau hauv plawv dej hauv ces yawg mus ob vuag tsis tau ces ploj ntais hauv cov ntxhee loj lawm lauj. Lug zog sab tid tuaj los tsis pom qhov twg, lug zog sab tid los tsis pom qhov twg ces rau ntawd nrad mas ua ib lub pas, lawv pheej hais tias cov niag pas, lub niag pas dej ntawd mas lawv muab hu ua pas kaum lwaj, pas kaum lwaj no muaj ib tsob kaum lwaj loj, tsob txiv ncua pias soob loj loj nyob rau ntawm ntug. Ploj ntais rau cov ntxhee ntawd lawm xwb ces tsis pom qhov twg lauj, dej daj rhuv xwb ces ua li peb Nuam Maiv hais os, nim no nthwv liab nthwv ntsuab xwb ces xyov dua twg lawm lauj. Ces mus nrhiav li cas los tsis tau, nrhiav li cas los tsis tau ces o, yawg thiaj quaj quaj los tsev los hais cov kwv cov tij ces sawv daws mus nrhiav tsis pom ces nrhiav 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 tau hnub thib tsib plaub hnub tsib hnub ces mam li pom ntab. Thaum no ces tus poj niam twb o lawm yom, poj niam ib ce twb o zom zaws ces mam li pom ntab. Thaum pom ntab ces mam li mus muab tau los ces tus me nyuam xyov dua twg lawm na. Tus me nyuam ces ev ntawm lub nrab qaum tab sis xyov tus me nyuam dua twg, tsis pom tus me nyuam lawm ces pom tus poj niam, muab tus poj niam pov tim ntug ces nrwb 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 tsis tau tus me nyuam ces tus me nyuam cia li tas qhov ntawd li xwb. Xyov dej muab ntsauj rau puag nram ub lawm los xyov yog tus me nyuam tog rau lub pas hauv los ua cas, thaum dej ntshiab sawv daws twb nqis mus vos tag los yeej tsis pom li. Thiab thaum uas pho dis mas tus me nyuam nws tsam na yom, mas khua nws yuav ntab na. Lawv nrhiav tsis tau ces tus me nyuam cia li kav liam ces muab tus poj niam coj los ua dab ua qhua ua dog ua dig ib nyuag hnub xwb ces muab faus niag lwj lwj niag phem phem, muab niag poj niam faus tag. Muab niag poj niam faus tag ces npaj no ho cuab rau Xais os. Xais yog tus uas nqis tes tua kiag ntag na. Nws yog tus nqis tes tua tus tub Kuam kiag ces npaj no ces poob rau Xais. Ces Xais lawv mus ua teb thiab no, lub caij ntawd yog lub caij mus ua teb thiab, tib lub caij thaum uas Meej poj niam tuag tag ntawd tsis ntev xwb. Dhau los ntev kawg los tej zaum ntshe yog ob lub hlis ntawd xwb uas cov nplej tab tom txij hauv caug xwb. Ces lawv mus las nplej ces mus las las nplej ntawd yuav tsaus ntuj ces muaj ib tsob ntoo nyob rau pem luag teb, cov nplej ntxoov ntxoo ces nplej daj rhuv xwb lauj, nplej tsis zoo ces tsob ntoo ntawd mas nws roov tsawv los rau tom cov nplej os. Ces tsob ntoo ntawd mas kuj tsis loj thiab no tiag, tsob ntoo ntawd mas ntshe tsuas luaj li uas cov thoob khub dub ib xwb na, kuj tsis loj loj pes tsawg ces nws pheej roov tsawv rau tom cov nplej ces Xais txawm hais rau Xais txiv tias, Txiv, no yuav tsaus ntuj thiab ces nyab lawv dob nplej tso wb mus ntov tsob niag ntoo pem ntxoov ntxoov nplej tas zog tsam nplej ho tsis zoo. Niag leej txiv hais tias, Tsob niag ntoo koj es khoov rawv tom nplej xwb es koj ntov ces tsis tsuam nplej xwb es. Koj muab ib txoj hlua rau kuv coj mus rub cov ceg siab puag saud ces koj nyob sab tom no koj vias koj rub kuv ntov ces kom koj muab vias ces kom nws vau raws ntug teb no tsuam nplej los tsuam tsis ntau thiab thaum cov nplej tseem mos no ces tsuam dam los de ntsis ces cov nplej yam li ho hlav tuaj. Ob txiv tub txawm mus ntov tsob ntoo pem no, mus ntov ob tsob ntoo pem ces ntov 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 ntoo vau ces tsob ntoo yeej tsis loj heev ne yom, koj rub yeej rub tau thiab. Niag txiv yawg rub rhe ces ntoo ntshua los tib teg xais pob kub ces npaum nkaus txhib tawg xav xwb ces xais ntog khwb rwg ntxis ces sawv tsees qhov muag daj vog. Nws twb sawv tsees ib ntxees no, xais txiv hais na, sawv tsees ces rov qab ntog vij voog rau hauv. Rov qab sawv tsees ces xais qw tib los rau xais txiv hais tias, Nus, xais txiv mas lub npe hu Vam Nus no, Nus, es kuv coj mus lawm os, es nej nyob no ces nej mam sib hlub nawb. Qw tau tib los li ntawd xwb tab sis mas nws qw no mas nws qw li npej hais tias ib yam muaj dab nkag es nws qw leej txiv lawm xwb no na, tsis yog tus tub hu lawm na. Yog tus tub hu ces yeej hu hais tias txiv no lawm, tab sis lub suab ntawd mas hais tias Nus, es kuv coj mus lawm. Ces paub lo lus no xwb ces ua nws sawv tsees rov qab ntog vij voog rau nrad ces cia li tas qhov ntawd li. Ob, tus tub tuag lawm thiab lauj. Npaj no ces quaj vij vwg los muab nws kwv coj mus ua dab ua qhua, coj mus ua dab ua qhua ces ob, npaj no ces niag meej ntshai lauj. Niag meej ntshai ces nim no lub ncauj tsis hais los yeej xav twj ywm hais tias, ab, ib tsam yog thaum ntawd es wb muab niag nim no npawg Kuam tua tuag ces ntshe ib tsam yog kev khaum kev npam. Lub ncauj tsis hais los lub siab yeej xav twj ywm li ntawd ces los nyob tau tsis ntev rau tom qab xwb. Ces thaum ub mas tej niam tej txiv tsis tawm tsev os. Nyob li Xais lawv tsev neeg los yeej tsis tawm tsev, ho nyob li Meej lawv tsev neeg los yeej tsis tawm tsev. Niag kwv los niam ntxawm niam hlob los niam tij los nyob tej niag tsev coob coob no yom, thaum ub mas tsis tshua nyiam tawm tsev li nim no ne. Ua cas nyob rau ib hnub ntawd ces ntuj los nag xuj xuav ces lawv txawm ua ib co ncuav noj no na, ntawm Meej lawv tsev neeg os. Meej poj niam me nyuam tuag tag ces nyuaj nyuaj siab ces niag Xais no los ho tuag thiab, ib txhia niag pheej tseem mus zov hmo thiab no na. Ces ua cas mam cuab los rau Meej ces hnub ntawd los ua ib co ncuav kib noj. Cov ncuav kib no mas koj xuas nplej tuav, nplej tuav tom qhov cos mos mos ces koj mam muab coj los ua ncuav kib xwb na. Ces muab coj los ua ncuav kib ces nim no Meej txiv thiaj hais rau Meej, Meej txiv mas lub npe hu Txawj Pov no, Tub Meej, ua cas koj pheej nyuaj nyuaj siab, txhob nyuaj siab, es kav tsij los noj ncuav txhob nyuaj nyuaj siab thiab. Ces tag kis ntawd lub niag ntuj los nag xuj xuav ces hais tias txawm los noj tag peb lub ncuav kib xwb no. Noj tas peb lub ncuav kib xwb ces Meej txawm cia li mus pw ces cia li thi qhov ntawd tsam plab tuaj. Cia li thi qhov ntawd tsam plab tuaj ces npo lub plab ces xeev siab ntuav, npo lub plab xeev siab ntuav ces ntuav tau xub thawj mas ntuav tau cov ncuav kib los lawm. Tab sis ua thiab ua ces cia li ntuav tau ntshav no, cia li ntuav tau ntshav ces cia li pib vwm lauj, cia li ua neeg qaug dab peg, cia li pib vwm ces nws pheej hais tias pom Xais thiab, pom niag uas Tsav Ntxaij thiab, pom ib tug aub yees, thiab pom ib tug tus ntawd mas hnav ces khaub ncaws dub tab sis tsis pom lub ntsej muag. Ces raws li piav qhov hais ntawd mas tej zaum tus tsis pom lub ntsej muag ntawd mas tej zaum yog tus tub Kuam lawm yom. Ces npaj no ces nws pheej pom lawv los ces lawv thiaj nug tias ua cas koj pheej pom lawv los no ces niag tub Meej ntawd nws twb los mob ntes na, twb los mob mob ntshe twb yog tau ib lub hlis nkaus ces pheej ua qaug dab peg ces nws pheej hais tias muaj ib tug aub mas pheej los tom nws tas li thiab no. Ces xub thawj thaum uas tus Tsav Ntxaij no tuag no mas nws lwj sab laug, ho thaum tus Meej no yuav tuag no mas Meej lwj sab xis. Ces Meej pheej tias aub los tom tom Meej thiab no ces pheej mob sab xis ces lawv thiaj li tau ntoj neeb thuav yaig tuaj ua neeb kho ua neeb saib na, tua dev quas lauj, ua neeb kho rau los yeej tsis zoo thiab. Lawv cov txiv neeb lawv ua mus ces lawv yeej hais ntau ntau txoj kab txoj kev na, lawv mas lawv tsis tham rau yus hnov yom. Tab sis tus tshau neeb mloog mas yeej mus daws ntau ntau qhov kawg nkaus yeej daws tsis tau li. Ces ua neeb kho rau ces yim kho ces yim mob, yim ua rau ces yim mob ces mob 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 ces txog hnub nws yuav tuag ces nws thiaj qhia lawv. Nws thiaj qhia li puas tas kuv tham rau peb ntawd hais tias twb yog nkawd mus tos kev tua tus tub Kuam tuag Kuam los coj xwb. Ces lawv thiaj nug tias ua cas neb ho mus tua no ces thiaj tias Tsav Ntxaij ntiav wb es xais tuag ua ntej lawm. Ces kuv txog kuv hnub ces kuv yuav mus na no ces pheej sib tham li ntawd ces lawv thiaj paub hais tias yog li mas nkawd yog ib tug neeg lim hiam, ib tug neeg siab phem lawm, lub ntuj yuav coj nkawd mus rau txim no na. Ces txog hnub nws tuag los nws kuj los dai tuag ib yam uas tus Tsav Ntxaij no dai tuag thiab. Dai tuag ntawm hauv plag, qhov dai tuag no mas tsis muaj neeg paub, lawv mus hauj lwm tas lawm ces dai tuag. Dai tuag ntsia ntsoov pem xwm kab tab sis mas ntsia ntawm nws hauv pliaj ces muaj ib yam dab tsi teg ntawm hauv pliaj tshwm plaws nraum xwb qwb. Ces zoo nkaus lub mos txwv phom tua ntag na, teg ntawm hauv pliaj tshwm plaws xwb qwb ces xyov ua cas nws ho dai tau tuag, nws ho muab nws ob sab tes khi ntxeev tes qaib ntawm nrab qaum, txoj hlua los muab nws zawm caj pas. Ces thaum no nws thiaj tuag lawm thiab na, nws tuag thiab ces lawv thiaj li muab nws coj los ua dab ua qhua, muab coj los ua paj ua xau. Ces hnub uas tus Meej no tuag mas ntuj los nag loj heev li os. Ntuj los nag loj heev ces lawv muab nws kwv coj mus zais, muab coj mus zais rau tim dawm. Ces nyob ntawm zos ntsia rau tim lub dawm roob nqeeb tid mas yeej yog tiaj toj ntxas xwb na. Ces hmo no lawv txawm los zov hmo ces ntuj los nag hlo ib hmo ces xob nthe yim cuaj rhe xyov, xob nthe xob qhov twg, xob tua ob peb rhe ces tag kis twb kaj ntug ces lawv mam saib ces ub, toj pob twb muab cov niag ntxa tid kuav lawm tas. Xyov cov niag ntxa tid dua qhov twg tag lawm lauj, muab cov niag ntxa tid kuav lawm du lug. Lawv cia li lam xa tshais mus ua dog ua dig rau tom tej nyuag tog kev tej xwb. Ces dhau thaum ntawd los mas peb yawg Tsav Ntxawg hais tias lawv cuab xeem Hmoob Vaj no mas uas cov nyob hauv zej hauv zos cov cuab cuab uas cov txheeb txheeb ze ze na, leej twg ntse zog xwb ces yeej tuag, tus twg ib nyuag ntse zog xwb los yeej tuag lawm no na. Cov yuav tau ua nom ua tswv ces yeej tuag tag li. Ces zaj ntawm no los kuj yog ib zaj muaj txoj kev khaum kev npam loj loj kawg nkaus li thiab. Es peb yawg Tsav Ntxawg nws kuj muab tham thiab piav tuaj rau kuv tso tseg txij li no xwb thiab. Es kuv tus tham los kuv tsuas muab tham thiab piav tso tseg li no rau peb sawv daws tau mloog tsim kev lom zem xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav khaws tau kuv cov ntsiab lus tseem ceeb no coj mus khaws ua kev kawm. Es peb tsis txhob ua ib tug neeg phem, tsis txhob ua ib tug neeg ntshaw nyiaj. Yus ntshaw nyiaj yuav tsum khwv los ntawm yus ob sab tes tiag tiag, es tsis txhob yuav mus tua neeg npog nroj ntsuab li no. Es txog thaum kawg thiaj tsis muaj tej teeb meem xwm txheej loj tag npaum li no na. Es ua tsaug ntau rau kuv cov niam cov txiv cov ab xis sawv daws uas nej koom koom kuv thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Txawm kuv muab tham qee qhov tsis meej, tham tau qee qhov rhuav lus, los nej sawv daws zam txim pub rau kuv thiab. Es nej suav hais tias yog ntuj nrag lus sab sij huam dab neeg xwb nawb mog. Es peb mam sib ntsib dua nyob rau kaj ntug tag kis thiab, es sawv daws nyob zoo nawb.